alaikum. This is our session about community pharmacy. At the end of this session, you will be able to know the definition of community pharmacy, the definition of community pharmacist, and to identify the role of pharmacy staff, know the standards of care delivered in community pharmacy, know the impact of technology in community pharmacy. في نهاية هذه المحاضرة هنقدر نعرف تعريف صيدلية المجتمع، تعريف صيدلي المجتمع، هنتعرف على القوى العاملة في الصيدلية ودور كل منها، وكيفية عمل صيدلية مجتمع على درجة عالية من الستاندردز، وأيضا هنتعرف على أثر التكنولوجيا في صيدلية المجتمع. First of all, the definition of community pharmacy. It is the pharmacy that deals directly with people in the local area. It has responsibilities including compounding, counseling, checking and dispensing of prescription drugs to the patients with care, accuracy and legality. ده تعريف صيدلية المجتمع، اللي هي عبارة عن صيدلية بتغطي منطقة محددة يتم فيها تقديم الرعاية الصيدلانية للمواطنين في تلك المنطقة. الخدمة بتشمل التركيبات الصيدلانية، الاستشارات الطبية، الفحص أو مراقبة مثل الأمراض المزمنة مثل السكري والضغط، وكذلك صرف الأدوية الواردة في الوصفات الطبية اللي بتجي للصيدلية. كل هذه المسؤوليات من المفترض إنه يقوم بها الصيدلي على درجة عالية من الرعاية والدقة وبصورة legal أو بصورة مشرعة وتحكمها القوانين واللوائح. So the community pharmacy is a healthcare facility. It may be one pharmacy or chain of pharmacies or department that emphasizes providing pharmaceutical services to a specific community. It dispenses medicine and typically involves a registered pharmacist. So الكوميونيتي فارماسي إذا كانت صيدلية واحدة أو سلسلة من الصيدليات، أو هي شعبة أو جزء من الفارماسي ديبارتمنت في أي هيلث فاسيليتي، بيكون في صيدلية بتخدم المستشفى وفي نفس الوقت عندها بوابة خارجية، بالتالي هي بتخدم الكوميونيتي حوالين المستشفى. في كل الأحوال الكوميونيتي فارماسي provide pharmaceutical services، ولا بد أن يكون الصيدلي العامل في هذه الصيدلية على كافة أنواعها هو صيدلي مسجل ومرخص. Pharmacy automation involves the mechanical processes of handling and distribution medication. في صورة جديدة حديثة للكوميونيتي فارماسي اللي هي اوتوماتيك فارماسي، اللي هي دي بتستخدم الروبوتس. بنشاهد هنا في الصورة دي روبوت هو يقوم بعملية الديسبنسينج، وفي الصورة دي هي عبارة عن صيدلية إلكترونية تكون الوصفة الطبية فيها ممغنطة يتم إدخالها، بتمشي السيجنال، بيتم تحضير الدواء ويصرفوا المريض مباشرة. So there is many types of community pharmacy: corner drug store, local retail or grocery store pharmacy, chain or independently owned, technician in community pharmacy setting, prepare prescription label for checking by a pharmacist, process insurance claims, operate a cash register. يبقى هي الكوميونيتي فارماسي ممكن تكون كورنر دراج ستور، اللي هي يكون عبارة عن مخزن من الدواء موجود في أي كورنر في أحد الأحياء أو القرى، فيه هو متوفر الأدوية التي تكون mainly OTC medication. ممكن يكون جزء ركن من الجروسري في جروسري ستور فارماسي، بيكون فيها
البنادول والأشياء الأوفر ذا كاونتر. ممكن تكون chain of pharmacy، سلسلة من الصيدليات أو صيدلية واحدة. في صيدلية المجتمع بنلقى موجود الفارماسي تكنيشن، وظيفته هو عنده عدد من الوظائف: prepare the prescription label and checking by the pharmacist. في وقت استلام الروشتة يحضر الأدوية الموجودة فيها. لو في أي إجراءات خاصة بالتأمين يقوم بها المساعد الصيدلي. وكذلك عملية الكاش ريجستريشن بيقوم بها الفارماسي تكنيشن. كل هذه بتخش في إطار تجهيز الأدوية وإعطائها للكوميونيتي فارماسيست ليقوم ببقية البروفيشنال بروسيسز اوف فارماسيوتيكال كير. هنا في صورة لكورنر دراج ستور. Community pharmacy is responsible for dispensing and distributing medicines, responsible for عملية الصرف وكذلك عملية توزيع الدواء سواء داخل الصيدلية أو من صيدلية إلى أخرى داخل الهيلث فاسيليتي أو داخل سلسلة الصيدليات. They work to legal and ethical guidelines to ensure the correct and safe supply of medical products, even OTCs, to the general public, providing advice and information. هنا بنلقى إنه في توضيح لمهام الكوميونيتي فارماسيست اللي هي إنه بيعتمد في الأساس على الليجل والإيثيكال جايدلاينز في عمله. زي هنا عندنا في السودان بنلقى إنه في موجهات لتنظيم عمل صيدليات المجتمع صادرة من وزارة الصحة. كل هذا المجهود حتى يقوم بأداء عمله بطريقة correct and safe regarding a supply and dispensing of all medications, even the OTC medications. After that, he provide advice, counseling and information regarding the medication. Some pharmacists will offer specialist health checks such as blood pressure monitoring and diabetes screening. دي اللي اتكلمنا عنها، إنه يكون في health promotion أو health checks regarding الأدوية الأمراض المزمنة مثل السكري والضغط. Also, the community pharmacist can't form business partnership with physician. The prescribing and dispensing functions of physician and pharmacist emphasize the differences in control each has medications. الصورة الأيديل والصورة المفترض إنها تكون إنه ما يكون في conflict of interest أو في بيزنس بين الصيدلي والفيزيشن. لا يتم إنهم يعني الصورة المثلى إنه ما يستثمروا مع بعض في مجال الصيدليات. لكن في الوضع الحالي أنا شايفة ممكن يكون شايفة في شراكات بين صيادلة وأطباء في بعض الصيدليات والمؤسسات الصحية. حتى إذا تمت يجب مراعاة عدم تضارب المصالح، وإنه عملية البريسكرايبينج تتم بالتناسق وبالكوردينيشن مع عملية الديسبنسينج، وزاوت إنه يكون في مصلحة أو يضغط الطبيب في وصف دواء محدد أو يضغط الصيدلي بأنه الأدوية الموجودة عندي في الصيدلية هي كذا وكذا حتى يتم صرفها بواسطة الطبيب. فالصورة الأيديل إنه يكون ما في بيزنس بارتنرشيب، لكن إذا تم يجب أن يراعوا فيه الشغل المهني ولا يتم فيه تضارب المصالح، وأن تصب العملية الصحية كلها في مصلحة المريض. Drug Information Responsibility اللي هي مسؤولية الكوميونيتي فارماسيست. Pre-packed medicines contain written inserts giving detailed instructions for their use. Pharmacists complete with other sources of advice and information to ensure that individual patient informational requirements are met, tailoring written information. So,
الحاجة المتعارف عليها إنه الباكج انسيرت حقة الميديكيشن هي فيها كل الانفورميشن الخاصة بالدواء. أي زيادة حقت معلومات أو متطلبات محتاجة الصيدلي في أداء مهمته في المشورة الصحية والصيدلانية ممكن أن يستعين ب other resources or other references اللي هي كان أنا ضربت لكم مثل ب BNF so that all this information to be tailored and written for the benefit of the patient. نجي هنا للدefinition of pharmaceutical care. Pharmaceutical care is defined as the responsible provision of drug therapy for the purpose of achieving definite outcomes that improve a patient quality of life. إحنا الهدف الأساسي هو improvement of the patient quality of life، أن يعيش حياة جيدة خالية من الأعراض المرضية، وده هو الأوتكم العلاجي للميديكيشن. فيجب أن تتم عملية الفارماسيوتيكال كير بصورة فيها نوع من الريسبونسبيليتي بتجي بالنوليدج وبتجي بالالتزام بالجايد لاينز وبالإثكس. Legislations regarding community pharmacy and community pharmacist. The pharmacists practicing as the pharmacy are registered within a registering body. هنا عندنا طبعا في السودان هو المجلس الطبي السوداني. Process of community pharmacy practice is controlled by legislations اللي هي كل الموجهات الصادرة من وزارة الصحة بالإضافة لقانون الصيدلة والسموم. Legislations classified medicines according to category of medicines that may be sold from other outlets such as drugstores, not only pharmacies. Example of them is paracetamol. Second category of medicines that may be sold after being recommended by pharmacist. For example, اللي هي responding to symptoms in pharmacy. جاء patient بيشتكي من عرض محدد للصيدلي. recommendation بتاع الفارماسيست بيكون within ال over the counter medication عشان يحصل relief للsymptoms of the patient. After that he may refer him to the physician or his doctor. Category of medicines. The third category is category of medicines that require a prescription اللي هي prescribed medication. The fourth category is medicines that are controlled medication اللي هي زي الفنتانيل والميثادون اللي هي الأدوية المخدرة. دي controlled medicines بتحكمها indications محددة، طريقة صرف محددة، قوانين محددة. Pharmacy services must be available for 24 hours. This is the ideal. 7 days a week. Roosters are issued for nighttime services and for service on public holidays. ده الشغل المثالي إنه يكون خدمة الصيدلية 24 ساعة لكل أيام الأسبوع، وأن تكون هناك في ورديات ليلية أو قوائم ليلية فيها العاملين أثناء النايت شيفت and الببليك هوليديز اللي هي العطل الرسمية أو العامة. Qualifications of pharmacist. عندنا community pharmacist واقف في صيدلية فاتحة to provide services للمجتمع، بالتالي لازم to be qualified holding at least bachelor degree in pharmacy. ليه قلنا at least؟ لأنه في حاجة اسمها pharm D اللي هي more than the bachelor degree of 5 years، هي عبارة عن 6 years بنلقاها في بعض الدول. Be registered as a pharmacist within the authorized body, Sudan Medical Council, as I said. Have undergone adequate practical training in community pharmacy. دي الحاجة المحبذة والمطلوبة إنه يكون طالب الصيدلة قبل ما يصل لمرحلة التخرج أو بعد التخرج في فترة الامتياز إنه يكون أخذ جرعة كافية من التدريب في صيدلية مجتمع. Definitely he should have communication skills and capabilities to give adequate and proper advice to the patients on illness and appropriate use of medicines. Communication skills عندها دور كبير جدا في التعامل مع المرضى في صيدلية المجتمع.
so it is يعني من ال qualifications الهامة. The role of pharmacy staff. Pharmacy staff في pharmacist and في and there is also a pharmacy technician. The pharmacists play a professional role to assess prescriptions, advise patients on appropriate selection and use of OTC medicines, advise patients on appropriate use of prescribed medicine. يبقى الثيرابيوتيك بروفيشنال رول والثيرابيوتيك انفورميشن هي مهمة الكوميونيتي فارماسيست بعد الاطلاع على الوصفة الطبية وبعد أن يتم تحضير الدواء بواسطة الفارماسي تكنيشن. هو عنده مسؤولية الادفايز والسelection of OTC medication والassessment of the prescription. Also, the pharmacist must check and advise on medicine and medicine blood food interactions اللي هي drug interaction والدرج food interactions. دي مسؤولية الفارماسيست، محتاجة لنولج ومحتاجة لأبديت ومحتاجة لأفيلابل ريفرنس في الفارماسي. Be alert for adverse drug reaction، برضو الادفيرس drug reaction monitoring and reporting هي مسؤولية الكوميونيتي فارماسيست. Comprehend the client condition or illness and provide advice on proper medication and diet. هو الادفايس بتكون regarding الميديكيشن use and also الدايت especially for chronic diseases. The pharmacist also assess the patient's condition and decide when to refer him or her to the doctor. يكون في assessment للحالة، لو في أي referral بيتم بواسطة community pharmacist. Perform the role of a healthcare provider and counselor. هو healthcare provider عنده دور في health promotion and also he is the first line counselor في الخدمة الصحية. أول ما يتوجه المريض نقطة التقاء المريض بالنظام الصحي غالبا هي بتكون صيدلية المجتمع. Monitoring of self-care, responding to symptoms and identifying cases warranting referral point of care testing, health promotion and promotion of healthy lifestyles like nutrition and physical activity, while advice regarding smoking also the responsibility of pharmacist. Okay, what should the pharmacy technician do? The role of pharmacy technician: skilled, he must be skilled in practical or mechanical aspects regarding أي استخدام لشيء يدوي أو آلي في الصيدلية، مثلا زي ماكينة عد الحبوب أو استخدام الكاش ريجستريشن تول، فهي مفروض إنه هو يكون عنده السكيل للتعامل مع مثل هذه المعدات. Perform routine day-to-day functions that do not require judgment of pharmacist, like like repacking of medications and maintaining medication inventory. ده جزء من مهام الفارماسي technician. Also, the pharmacy technician receive prescriptions from patients, check out patient at cash register, enters data in computerized patient's profile, fill and label prescription, review patient insurance information. دي بعد محاور مهام الفارماسي تكنيشن برضو، اللي هو بيستقبل المريض وبيستلم منه الروشتة. He will check the insurance information. He will enter the data in the patient computerized profile, and also the cash register is his responsibility. Standards of service provided. First of all, the dispensing service. Prescription handling. When the patient enters the pharmacy,
The patient must be made to feel attended and comfortable by friendly gestures as soon as they come into the pharmacy. دي جزء من communication skills. And communication should be opened in such a way that it encourages the client to convey his or her needs by producing a prescription or by asking for other medicines or advice. زي ما اتكلمنا السنة اللي فاتت كنا بنتكلم عن استقبال المريض داخل الصيدلية، الجيستشرز، البودي لانجويج، وإنه نديه كل الاهتمام والترحيب. Upon receiving the prescription, the pharmacist or person instructed by the pharmacist should confirm, first of all, to identify the client and whether the prescription is presented by the client himself or herself or by someone on the client's behalf. نفس الكلام ده احنا قبل كده قلناه، اللي هي identification of the patient، وهل هي الروشتة لنفس الشخص جه الصيدلية ولا other person relative. The pharmacist should politely request the patient to wait while the prescription is reviewed for therapeutic aspects, the appropriateness of an individual, social and legal economic aspects, and the legality and completeness of the prescription. يطلب منه الانتظار لحتى يتم التشيك لكل الأشياء المتضمنة داخل الوصفة الطبية. Then we move to filling of the prescription. The medicine should be taken out from the storage area, counted and invoiced. ده في حالة إنه يكون العبوات كبيرة بيتم إحضارها من الستورج اريا، عدها وتعبئتها وتحديد قيمتها وعمل الليبل بنوع الدواء. In all cases, the final review of the prescription and the correctness of dispensed medicines must be made personally by the pharmacist. The final check, any corrections should be made by the pharmacist while he is giving the information and counseling to the patient. What about patient information? All dispensed medicines should ideally be provided with label which clearly states the name of the patient, age and sex, name, strength, batch number and expiry date of the medicine in case the medicine has been repacked or cut out from a larger bag. دي المعلومات اللي هي مفروض تكون معلومات أولية to be provided in the label. إذا كان الدواء اتأخذ من larger bag زي ما قلنا، خصوصا يا إخوانا الحاجات دي مهمة في بعض الأمراض اللي هي بتجي فيها الأدوية بالبلك، زي أدوية التوبركلوزيس وأدوية ال HIV وبعض أدوية مرضى السرطان. فهي دي من الأشياء الأولية اللي هي مفروض تكون في الانفلوب، الكيس أو الظرف اللي هم إحنا بنديهم فيه العلاج. Those unusing instruction to the patient also must be provided, the storage instructions, date of delivery, name and address of the pharmacy. Regarding patient counseling, the patient should be explained how to take the medication, for how long, when to take the medicines and whether to take them before, during or after meals. For example, an extra. What foods task to avoid during the therapy, what side effects is expected and how to manage them. دي من أوليات وبديهيات عملية patient counseling. Also regarding the pharmacovigilance, the community pharmacist and the community pharmacy has a great role in participating in pharmacovigilance program. The occurrence of an adverse event should also be recorded in the prescribed format and forwarded to the coordinated center. Biologic، أي مريض أخذ دواء وحصل له منه أي أثر جانبي مباشرة هيفكر إنه يمشي للكوميونيتي فارماسي.
يقابل الكوميونيتي فارماسيست ويختروا بالعرض اللي حصل له. automatically the community pharmacist must be trained and well knowledge in how to report the pharmacovigilance، وإنه يكون عارف الفورم بتاع الريبورتينج وكيف يملاه ويرسله لمركز رصد التفاعلات العكسية للأدوية اللي هو موجود في المجلس القومي للأدوية والسموم. كده اتكلمنا عن roles of the pharmacist roles of pharmacy technician in community pharmacy. The technology may have a very interesting impact on the service provided in the community pharmacy اللي هي بنأمل إنه لقدام نقدر تدريجيا تكون داخلة في السودان. الكمبيوترز and barcoding systems دي ماشيين فيها كويس. provides checks and balances برضو موجودة في كثير من الصيدليات. allows pharmacists more time. This is the benefit for technology إنها هي بتساعد إنه الفارماسيست يكون عنده زمن للقيام ببقية المهام. Technicians operate and maintain these new systems. Mainly the role of the maintaining or operation for those systems. It is the responsibility of the pharmacy technician. بالتالي بياخد الفارماسيست زمن أوسع لموضوع ال check of the prescription وال counseling regarding the drug interaction أو في حالة ال adverse drug reaction reporting and monitoring. Also more accurate and faster than human. دي ال benefit واضحة. Improve safety of patients. Cannot assume technology is correct 100% of the time. دي حاجة مسلم بها. ما دايما التكنولوجيا هنا هي بتكون 100% accurate or correct. Pharmacists and pharmacy technicians must still apply judgment when checking the wear of a machine. بيحصل دائما يحبذ يحصل دبل تشيك لأي شغل بتقوم به الماشين بحيث انه لا قدر الله ما يحصل خطأ في السيستم. وبكده بنكون ضمن العملية الرعاية الصيدلانية في الكوميونيتي فارماسي انها تقوم بصورة ايديل وبصورة بروبر. بكده بنكون احنا اتكلمنا عن كل الايشوز regarding الكوميونيتي فارماسي. نرجع للمحاضرة وإن شاء الله يكون كل حاجة أي شيء فيها بالنسبة لي يكون واضح. Thank you very much.